Halo guys, di sini aku punya Well R1 Uzi SMG Airsoft AEG. Unit ini memiliki popor lipat yang unik. Unit ini juga cocok banget buat gameplay CQB karena unitnya kecil dan terasa compact, jadi gampang dipegang. Kamu bisa dapetin unit ini di Hosana Putra Airsoft di Jalan Beratan Timur, B31, Kota Malang.